Vinaka, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sema tiko mai na dua tale na noda gauna vakarautaki ena Butuvanua, ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Ni bula vinaka na luve i Viti, ni sema tiko mai na veiyasai vuravura, nuitaki ni vakamuri tiko vakavinaka na porokaramu vakarautaki. Kena ikarua ni yaloyalo yavala me vakadeitaki yani na monalivaliva. Keitou mai tiko ena koro totoka ena yavusa Navakava, loma ni koro totoka e Moivuso, ena dua tale na noda gauna vakarautaki ena Butuvanua. Ka ni marau ni mai noda vulagi tiko ena noda gauna vakarautaki e dua na itaukei ni vanua, ka sa na gusu tiko ni tikotiko vakaturaga, lewe ni yavusa ena vuku ni tukutuku makawa me baleta na yavusa Navakava kei na kena koro totoka o Moivuso kei na kena koro veiwekani e tiko ena baravi ni toba levu ko Suva. Drau bula vinaka. Drau bula. Rawa ni o drau vakamacalataki kemudrau mada ga vakalekaleka ni bera ni tomana tiko na nodaru veitalanoa. Vinaka vakalevu, na yacaqu beka o Samuela Tagi. Au turaga ni koro tiko e Moivuso. Ena noqu koro o Moivuso. Au susugi ga ena koro o Moivuso. Vinaka vakalevu. Vinaka, tekivu tiko na nodaru veitalanoa, drau vakamacalataka tiko ni kena mai tawani na baravi totoka oqo. Na iqaiqai me yaco tiko mai na vanua tou sa mai veitalanoa tiko kina oqo, e qai sara tiko mai Colo. Rawa ni drau vakamacalataka mada ga vei ira, drau talanoa mada ga vakalekaleka vei keda. Na iqaiqai mai Naitasiri, keitou na kai Naitasiri botoboto. Sa dina. Keitou qai mai. Na neitou dela ni yavu tu e tiko mai Nabukaluka. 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 Dou bula vinaka mai Nabukaluka. Keitou sa qai biuta mai Nabukaluka, me keitou sa qai mai na itukutuku ra talanoataka vei au na neitou qase. Na matai ni vanua ratou mai tiko na neitou qase na vanua mai Vatuvia. O ratou tiko ga na itukutuku ratou na bati balavu mai Nikenike. Ena matai ni vanua na mai tawa na nikua na. Na nomudou qai sauma tiko mai. Na nomudou qai sauma mai, a soro mai tawakoso tiko se qai sauma tiko mai, a qai kece tiko mai vakadua. Qai kece tiko mai vakadua. A qai tiko mai, rau sa vakamatatataki tiko. Io. O keitou na mataqali na Tabaivalu. Io, na Tabaivalu. Na mataqali na Tabaivalu. Io. Rua tiko na tokatoka. Io. Dua na tokatoka na gole. Io. Dua na tokatoka na Cakaudrove. A mai ke sa ratou mai, keitou sa ratou mai tawase na matai ni neitou tokatoka. Io. Matai tokatoka na gole, ko sa kena dua na kena wase sa tiko qori mai Waituri. Ko ratou na koi na. Na kena mai tawa ni na koro oqo, na qai gole tiko mai, ratou gole ga mai na qase, sa mai tawa ni sa na koro oqo, se dua na vanua ratou tiko mai kina, ratou sa ratou qai mai wase. Orait, ratou qai tiko mai qori, sa ratou qai ratou mai tiko e Vatuvia. Vatuvia, e? Ena matai ni koro, ke, io, kila tiko na kina Navakava. Io. Na ka kila o yau, vata na ka na ivola tiko vei au, ratou mai tawa na koro. Io. Ena matai ni nodratou koro, rau na mai tiko vei rau kina Navakava. Na vanua sa ra qai mai tiko Navakava, sa ra qai mai vakawa ni sa sinai. Io. Ni bera ni ra qai toki mai, ra mai tiko na vanua veisere. Ia na koro tiko ena baravi kei na toba levu o Suva qo, e? Ratou tiko na wekada tu koro qo mai Vuso, koro toka mai Waiqanaki. Talanoataka mada na veiwekani ni veikoro ra tiko ena veibaravi qo vata kei na koro totoka qo. Oi, vinaka vakalevu na mo na vakamacala vakalekaleka. Na qai tiko mai. E warai ni dua na qai, e kasere na qai tiko mai. Io. E tiko taucoko na qai, e tiko na sauturaga. E tiko na matanivanua. Io. E tiko na bati balavu. Tiko na bati leka. E tiko ratou na liga, ratou na bouta. Ratou na mametaka, mata na kobeqa. E tiko tale o lasilasi, ratou na neitou gonedau. Na ratou kece e qai vata tiko ga mai e dua na iqeqe. Warai ni dua na tawase e yaco me yacova ni neitou sa mai tiko na dua ka tiko na mai tiko. Drau vakamacalataka toka ni mai tawa ni toka ni tikotiko ena baravi mai Senadua. Qai sa vakaraitaka tiko na nomudou qase ni vaka e kosakosavi koya na loma ni koro. Sa mani vukuna me toki mai. Rawa ni o. Io. Io. Na cava levu na nodratou sa biu mai na koro Veisari. Io. Sa qai me ratou mai tiko ena koro vo, na neitou tikina qele ga. Io. O Naicuvalada, e tiko ga qori mai Namakala. Io. Keri sa qai mai yaco e dua na village, na kivuni ratou na mataqali o na Tovarua. Dua na marama e qai tiko mai na marama ni Namosi. Sa qai ratou mani buki bere, ratou sa qai mai valavata ratou neitou rua, neitou turaga sa mani yaco mai vakanukai. Na marama ni Namosi, mate sara. Sa ra na qai toki mai, o Genake sa qai mai yaco na veibuli, na veibuli. Na mai buli na turaga Roboli, mai buli sara ga loma ni koro o Genake. Ratou biuta tu mai ni veinikini sa Buli ga mai na yaca, vaka sa vakamacalataka tiko na ka. Io. Dua ga na rogo bale ni tiko. Io. O Ratu Vila Mega. Warai ni rua. Warai ni rua. Warai ni rua. Drau sa raica na yavu sa daru sa tu volekata tu qo kedaru. Io. Qo na nodra itikotiko na gone turaga na Rogo Baleni. Na itikotiko na Ratu Viliame Delaivakarau. Na matai ni Rogo Baleni ena yavusa Navakavu. Dua tiko beka na yaca ni yavu qo? Na yaca ni yavu qo, ni yavu koya daru sa mai tu kina qo, na yaca ni yavu qo, Koro Nukunuku. Koro Nukunuku. Tiko na tou tiko qo. Io. O keitou tiko qo, keitou tiko ga na yavusa mataqali turaga. Io. O ratou tiko ga qo na neitou bati. Io. O ratou tiko. O ratou na bati leka. O ratou sa tiko. O bati sa totoka tu na rairai ni loma ni koro ena nodatou yavusa vakaturaga ena siga nikua. Sa yaco mai kina na veiveisau ni veigauna sa sivi kei na ituvatuva e tuvalaki mai me baleta na veika e baleta na nodatou yavusa totoka, na nodatou yavusa vakaturaga kei na kena veisemati ena veikatuba eso tou sema tiko yani kina, vakabibi na kena lesu tale tiko na gaunisala ni veisemati ki na vanua tekivu mai kina vei iratou na wekadatou mai Colo. Sa tu mai tiko i baravi qo. Talotaki tiko na nomudou vu i wai. Na vanua dou gagadre voli kina i. Na neitou sa mai tiko qo, dratou mai tiko na neitou qase mai Vatukia. Io. E tiko dua na neitou vu na yacana o Toa. Io. Na kena waqawaqa tiko na Dadakulali. Sa dina. Na Dadakulali, me kena waqawaqa tiko, e? Io. Io, koya na nona itikotiko koya mai Drau-ni-bota. Koya na ucuna tiko tu tiko keitou na koro mai Vusu, me ra ni yadravi tiko na Daveta Namuka vata na Daveta Suva. O koya me yadravi. O koya yadravi tiko. Mai na gauna sa kece me curuvi tale qo, ko se cakavi tiko ga ni varuka, mai na gauna mani vakatekivu me yadravi tiko. Dou raica tiko qo i dakuqu, dou sa gole tiko kina qo. Dua na yanuyanu tiko i muri qo, na yaca ni yanuyanu qo Namuka. Au sa na kerei iratou tiko na turaga ke dua na itukutuku makawa ni yanuyanu qo Namuka, ke rawa mada ga ni ratou na talotaka vei keda ena noda gauna vakarautaki qo. O kila ni sa dau talatala, sa dau sara mai na tatavu mai Namuka, e. Sa mai talatala tiko baleta na yanuyanu Namuka. Io. Na yanuyanu Namuka na turaga Rogo Baleni. Io. Na itikotiko na neitou vu o Tawa. Rau qai veitalanoa o Tawa vata kei Navu mai Vunisucoto. Na itikotiko na koro na vanua yacana tiko na Civa. Na ka. Sa dina. Rau sa qai veibataka rau na yanuyanu. O cei me nona? O cei me nona? Rau sa veiba, sa qai tukuna na vu o Tawa. Daru na veitautaki, vaka ga na liu mai kina mataka ni kavu nona na yanuyanu. Rau me vaka yani o ratou mai Naqara ni ratou kui colo, e. Keitou na kui. E, baravi. Keitou kui colo vata rua tiko. Io, kui colo ruarua. Sa mai tiko ga baravi, sa keitou mai kui baravi. Sa qai vakacava na vei, qai gauna sa rau veiba, rau sa veitalatala. Io. Neitou ka levu sa qai taura dua na walai, sa qai toka na walai, vakadua sara vua na vanua tiko mo. Sa qai taura koya na isele, sa qai musumusu koya mai koya na isele, na taura ni walai. Io. Veivakalai sa tu ni cavu. Io. Qai rau mai matanisiga dua. Rau sa qai o koya tawa ni sa raica o koya na vu mai sa dua, sa qai ga mai lutu. Io. Ga mai lutu. Ga mai lutu. Ni sa cavuka tiko na walai, sa taga tiko koya me vodo mai walai, sa cavuka tiko na walai. Io, ka io, o koya sa dua sa duri tu mai o tawa. Io. Ko tiko mai na neitou cimacima na mataqali na tamai vaka tiko mai na muka. Io. E tale mo koya ga vaka au sa vakamacalataka. Io. Na nodrau veiqatitaka vata na yanuyanu. Io. Ni na kato ratou mai na mosi me ratou taura na yanuyanu. Io. Na neitou vu sa qai taura koya me koya ga na qaqa koko, daru sa na veitau. Daru sa na veitau. O tiko mai keri. Io, io. O yau tiko mai na noqu ucuna. Ka dina sara. Ka dina sara. Ka koya sa wiliti vei keitou ko na yanuyanu tiko mai tei. Ui. Na itikotiko, na neitou vu, na itikotiko tawa. Na nona yadra voli qo na nodatou vu o Tawa. Drau vakamacalataka tiko ni na ika rawa ni gaga kece na veiyasai Viti. Nodatou baravi na vanua yadrava voli na vu o Tawa. Warai ni gaga. Talotaka mada vakalekaleka na itukutuku. Vinaka vakalevu sara. Na dratou itukutuku vakadewataka tiko, na itukutuku ratou vakadewataka ga na noqu qase. Donu. Vakadewataka tiko ratou, Baleta keitou na tiko na keitou isema vata kei iratou na ka kei keitou na qai vakarorogo. Na ka ratou talanoa tiko vei au. Na veivanua kece ra ni mila na kena ilavo. Io. Io, na yavusa na Navakavu baleta ni tiko ga na ikanakana vata kei koya. Io. Qai tiko ga na vu vata kei koya, koya yadravi tu na wasawasa o koya. Io. Ena vuna o koya na ilavo kece e curu mai vua na Daveta o koya na wasawasa vata rawa ni bera ni qai kemu qai vata. Mai liu, mai liu, mai liu, me yaco vei tiko. Mai liu, mai liu, me yaco mai na gone daru veitalanoa tiko. Matata qo, qo na matigalo qo, daru sa suru qo qai, daru sa na caqeta na dairu. Sa dina. Vaka ni tu sasalu tiko. Io. Io, na kuita, na gauna ni kuita, sa. Io. Ko na ni dau, ko na makete levu e Suva. Io. E vakani tiko na yavusa Navakavu. Vinaka, ni raici Namuka tiko qo, e nona qo Namuka, keitou sa na vakarorogo toka ena dua na gauna lekaleka qo. Kevaka ni raici tiko na vanua qo, keitou vodo tiko qo ena loma ni toba levu o Suva. Savasava vinaka tiko na rairai ni waitui. Vei iratou na wekaqu ena yavusa vakaturaga o Navukavu, e. Kevaka o ni rai sara vaqo i vanua. Se beka ni na mata, toka sara mai ya na keba ni mate, na keba ni Navy. Toka sara mai ya. Na gauna dau dici kina na mate, me dici caracara na mate. Ratou na wekaqu e Moivusa, ratou taubale sara mai na koro. Ena vanua kece ko tawa tiko kina na wai ko sa ka sokovi tiko qo, e. So na gauna kevaka me divi vinaka sara na mate, ratou taubale mai na koro, voleka sara i Cakau. Na veisasalu kece sara kevaka o ni dau raica tiko na makete levu e Suva, na cawaki, na kai koso, na kena ika. Vanua kece qo, na baravi, kena baravi sara ga qo. Kevaka o ni raica sara tiko ya, dua na bikeni tiko sara mai wai ya. Ratou toka vakamacala kina na turaga na mataka nikua. Dua na bikeni ya kina me kauta sara vaqo. Ke dua tale na kena bikeni tale ga. Dua na bikeni ya, kena dua tale na bikeni. Karua na bikeni e vuni tiko. Eratou qai vakamacalataka na vuna e tabu tiko kina na kena qolivi na wasawasa ya. Na neitou baravi ori neitou ga na Kui Navakavu, nimu kece na yavusa Navakavu. Tiko na nimu ivotavota ni qele mai vanua. Ka keimami kana ga vua na dua na ikanakana, sa i koya na neitou ivotavota ratou sa na ratou ivotavota. Io. Na tabu ni vanua drau vakamacala tiko baleta na vuku ni tabu. Ena vuku ni tabu ratou se cakava sara mai na, o ratou na qase ratou sa rava. Sa dina. Vakadrau na kece na qai me dua na itaba dau mai raici ratou na tabu ratou tiko na vanua ratou vakatatabu. E tabu tiko ga na vanua ga keitou love tiko, keitou e wai. Au sa ratou mate kece, sa qai mai tiko ga e dua na kena komiti tiko ni qai baleta na iqoliqoli. Na iqoliqoli qo se tabu sara mai na 1994. Se bula tiko na gone turaga na Roboli ni o Tevita na Sorowali. Dina sara. Na kena italatala tiko o Pita Drekelevoni. Tabu mo mai cakava na vakatatabu ni ka bula na iqoliqoli. Vata na, o koya e mamasu sara na iqoliqoli mai wai. Au vodo tiko vua na vaipa na kena masulaki na. Kevaka e dua na gone e tiko loma ni koro qo, se qai sucu, sa yabaki 28 na gone ya. E vaka kina na tabu ko caka tiko na nodatou baravi. Sa yabaki 28, kevaka e tekivu na yabaki 19, 94. Sa balavu mai. Dua na kena yaga dou sa raica na lewe ni yavusa. Na vakatatabu e vakayacori tiko. Sa yabaki 28 qo. Na vakalevu na nodrau taro. Io. O keitou na yavusa Navakavu keitou sa mani vakila sara na kena yaga. Io. Baleta dua, e kauti mai vei keitou na ilavo. Nodra vurevure se ra dau, nodra vanua tiko ni sarasara na gonevuli ni Pasifika na university. Sa dina. Ena vuku ni kena sa vakatabui. Ratou sa na gonevuli ni university, ratou mai kerekere me tabu, me kua ni vakacacani ni qoliqoli. Io. E koya vurevure ni tu ilavo tiko keitou na yavusa Navakavu. E kena ikarua. Io. Na vanua era susuia na ilavo. Io. Gauna ga sinai e sisi mai na vanua ra tara, kemu kamica. Sa dina. Kemu cakaba, kemu qoli. Qori ni lala vakadua. Sa rauti mo drau lumisa tiko. Mo drau tale. Keitou vakadinadinataka vei kemuni na wekada, keitou soko tiko i Baravi ena siga nikua. Keitou raica so na marama ra duru tu ga qo. Qo na yasa ni baravi na qo, era sio tiko na vanua sa vakilai mai kina na vinaka ni tabu ena 28 na yabaki sa oti. Au bau tale dua tale ga na bolebole vei kemuni na wekada, e. Ni tu qori nomuni qoliqoli mai na koro, e. Meda vuli mai vei iratou na wekada ena yavusa Navakavu ena gauna qo. Sa yabaki 28 na tabu na nodratou baravi, ratou sa kila sara tu ga na kena yaga. Ena vuku ni vurevure nodra tilava vata kei na nodra sa gole tiko mai na luveda ena koronivuli torocake ni USP me ra mai vulica kina na veika eso e baleta na nodra bula ena veisiga ni mataka. Ia, toso na nodatou veitalanoa. Sa toso mai na gauna. O yau se butuka sara loma ni koro oqo, au se vuli tu mai na koro. Se vuli tu ena Waidalice Primary School, vica na yabaki sa mate. Vica sara na yabaki ni bula. Keitou se sobu mai vua na mataniwai ko tiko mai ra. Au vakabauta, yabaki cava sa na gaunisala vei tou sa ki liu, i liu. Tiko na koro mada mai Vusu, e? Io. Tiko na gone kemu se dou sala vaka tu ga, dou kei Wini Gasau. Io. Tou mai coro, tou vaka kei, voce ga kei, te, dabe tale ko Suva, kei Io. A toso na gauna, sa toso mai na gauna, sa toso mai na tamata vuli. Io. Toso mai na tamata cakacaka, sa rarawa kaya na tamata. Sa tiko me toso mai na veivakatorocaketaki, sa ra dei voli na nodra waka, nodra idini. Kemu i liu, ni mu sa tu ga ni qai Suva na qai waitui. Io. E vurevure ni lavo na yavusa na vou, na waitui na. Vure tale na vurevure ni lavo. Ni bera mai cava tiko na nodaru veitalanoa, au vakabauta ni ra vakarorogo tiko mai na nodaru vakamuria na porokaramu oqo. Dua na nomu itukutuku vei ira mai na nodaru loma ni yavusa vakaturaga. Sa tiko sara na turaga, na turaga ni mataqali ni nomuni yavusa na Vakau. Mo da mai cavuta tiko na noqu vosa ni vakarau na kalebusari na gauna tiko edai. Ni rawa ni mai yaco tiko na veitalanoa na gauna tiko edai. Ni vakarau ni mai tini mai tiko na vosa, vosa ke mo tabai cavuta na noqu vosa ni vakarau na kalebusari na vuku ni veitokoni tiko ni yavusa na Vakau. Na kena maroroi tiko na noda iyaubula. Vinaka. Na levu ga na noda vakasabusabutaka na noda iyaubula, na noda dravudravua. Dina sara. A kerei tiko me da maroroya na noda ikanakana, da maroroya na noda deli yavu vakaturaga. Ni sa ra dei na noda tiko, sa na qai dei na noda veiwekani vata kei na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Kalougata. Vinaka sara vakalevu turaga na marama. Sa koya na noda porokaramu vakarautaki ena Butuvanua ena siga nikua. Ia toka tale na noda tarava ko Kurumata. Ni kalougata. Kai vaka e mimi na tuarosi.